mayagwa y'umuganuro musogokuru Haundi numwe FAJOS umurundi wakaranga nataye uruzogi mu Burundi bwa Nyaburunga nca nonosora ivy'akaranga niga mu Muringa ari nayo mpamvu nagomba tube turayaga twibukanya aho hambere Uburundi vyaburanga maze bubandanye gushinga icumu mu mashinga reka tuganire ivyerekeye umuganuro aha muraza kumva vyinshi kubaganuza kumenya kahise navyo ningira akamaro buga ivyo twirata ni vyiza ntabwo ari ugushikuza kukunywa kutasha ibibariri mu kugera erega buga imihingo yose yarishika igenda kurorera ingene umwamaganura muri rusangi bavyita gutanga umwaka baregeranya imbuto zose agahezagira uwo musi nyene abarundi akabagabira inaho yarya umwaka w'amasaka y'inkoma maze ibiba ku barundi rikabona gutangura reka mbatumirire kubandanya munkurikira kuko muri rusange nta guvugira kuyamara akaryoshe kari inyuma y'ini ntangamarara irambase baruka rw'iburundi mwakuriye beko mutazi kahise kanyaburunga murabamwe egere hino mbabwira mayagwa y'umuganuro wa mbere egere hino mbabwira mayagwa y'umuganuro wasogokuru ngira ndabibabwire neza vyose ataguca inyuma icarongora umuganuro wari umuzo w'ingoma aho zavira unyinya zigashikira imuramvya maze igihugu c'abantu kikaza kurorera ico gihe umwami yaba yamaze gutegura kukirimbiwe ku ngoro imfizi z'umuganuro ari nazo zavamwo ibimasa bita indagara bifashisha mu gusuzuma amagara y'umwami kugira ngo barabe yuko yerera Uburundi ivyo vyakorwa n'abapfumu b'umuganuro abo nabo bagabwa n'umushikirangoma nukuvuga umuganwa yava mu nda y'ingoma mwene wabo canke se wabo w'umwami ari ku ngoma umva kuri ntare se wa Mwezi Gisabo yari uwo bita Gwasha ndetse na Ndivyariye kuri Mwezi Gisabo ho bari abahungu biwe Serushanya nta rugera na Ndugumwe kandi bari bakomeye ku kuntu barangura neza amabanga berekeye abeshi murabizi uretse ko ndiko ndabibutsa uwaherutse nibakareka umupfumu wa Mwambutsa twihoze gati by'abapfumu b'umuganuro tubandanirize kuvyerekeye abagenda kandi aha ntavyo kuhateba tuhaca tugenda gusa mwomenya ko ari bo bararira akagenda baraca n'icarire co gusasira akagenda ku munsi w'umuganuro abakuru mu bagenda nibo bari bajejwe no gusegura akagenda ivyo bakaba babikora mu gihe c'umwibunge ngo umwami avuye inyamugari yinjira ibugenda umutumiro n'uwo kubandanya munyumviriza kuko mu mwanya ndaje kuvyerekeye abaganuza yo irambase baruka rw'iburundi mwakuriye beko mutazi kahise kanyaburunga murabamwe egere hino mbabwira mayagwa y'umuganuro wa mbere egere hino mbabwira mayagwa y'umuganuro wasogokuru urubanza rw'abaganuza bamenya ko rugeze mu gihe abapfumu bavuze kwindagara zeze muri ico gihe kaba kabaya keza n'akandi kuko Imana yabayereye umwami n'Uburundi baca bakora inzari yo kurarura abaganuza aho baba bamaze gushika ku muhozagare ahitiriwe ikigabiro c'inganzamarumu mu cibare c'umwami mu gikonge ca Saga niho abaganuza bashikira bazanyamuki ubumera n'ibindi vyo gutegura umuganuro baca bagenda bashuguma nga gahoro gahoro maze bakabona kubishikana ibwami ku ngoro umuganuza mukuru ariwe ntare y'inkoma yaracana umuriro w'ubushingo yavanye inkoma abasyi nabo baba bariko barakwemagura ntare y'inkoma kari kamari kagasebagura agacumba umutsima gaha umwami akawutamira gutya akabaraganuye maze abarundi baraho bose akababwira ati umwaka mwiza uwawuntegeyemwo akawutegeramwo Uburundi n'abarundi arakicwa n'akagenda
kazoza keza rero gategurwa na kahise ko ndakimuhira kimuhana kazi imvura ihise mu Burundi niheza ivyo kurata turabifise mu kuvuga ivya nyerere banza uvuge kwa gasore gutyo uzosanga uri kuravugangwa mu karere usange mbere wahubatse n'izina rirerire imvugira kuyamara y'umugabo ikundwa na bake ni vyiza rero kuvuga ugacisha no mu camake sinorenzaho ngo mpave menera inda ku rutoke kandi ndabizi benshi musigaye mu kabaregwa ariko so muri jane ngo ni ntango ya kamagwa yo umbesha